Brikoli, kaol, karotez ha tomatez n'eo ket al legumaj a vankañ e parkeier Bro-Leon. Met unan deus oute 'neus tapet brud en tu all da harzoù hon bro. Ognon Rosko an hini eo. Met deus pelec'h eo deuet, penaos 'vez produet ha gwerzhet, setu pezh 'vo gwelet war Brezhoweb. Amañ omp ti ar Johnny Gat aze gant ganit-te, François. Lavar din aze an ognon 'barzh ar vro a vize produet pell zo. O ya, pell zo, pell zo. Ur manac'h a zo deuet eus a Portugal hag en deus digaset ar ouenn gantan. Er guchennad eo deuet gantan hag en deus lakaet anezho e-barzh er c'hounvant aze e, e Rosko hag eno e komañset da, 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 da ognon Rosko quoi. Peur e oa komañset an traoù? 28. 18 Ya. 28. Ya. Ha neuze, dre amañ, a vize graet 'barzh tout an atañchoù. Ognon. Ognon. A veze graet partout, ya. Me estreget ognon e graet, quoi, mais ognon a veze graet partout e, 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 e Rosko hag e Santeg, e bord ar mor tout, quoi. Hmm. An ognon a veze, sañse, a veze euh, destumet e miz Eost Ha lod a zalc'he anezho betek miz Ebrel, ker ouennoù ognon a yoa hag a zalc'he gwelloc'h evit lod all kwa. Setu lod a yoa mat da, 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 da ober ognon hag e, e talc'hen anezho pell e se verzent kaeroc'h anezho. Hmm. E tout an dud, ognon a yoa n'eus ket oblijet da werzhañ anezho diouzhtu kwa, pa, vez, pa teuent eus an douar kwa. An, an ognon a vez miret pad pell. Oa, peus a c'hellez da zalc'her er gêr. Ya, hag e vezent gwerzhet pa veze un tammig goulennoù. Evel en hent all, patatez ha trichaoù da renkez gwerzhañ. Ker e chomont ket mat, quoi. Met an ognon a chom. An dra zo kaoz e Bro-Saoz omp deus bet an dud a gare an ognon Rosko dija evit ar blaz ha dalc'her mat a reont, quoi. Va zad-kozh a zo komañset en hom raok, quoi, hag az ea da, da, da Bro-Gembre. Hag ar vag az ea betek Portsmouth, petamant a-wechoù da, da Glasgow, petamant da Gardiff. An dra zepande pelec'h edo ar Johnny, quoi. Ya. Ha pep, pep hini, ha pep Johnny, pep familh Johnny get, Ya. a nevoa un takad ispisial, ul lec'h ispisial evit mont werzhañ. Ben, pa veze komañset ar re gozh e kontinuez da vont e Mestraleac'h. Ker anaout, komañs anaout an dud a rez, quoi. Hein, lod a, a, a vez en o jeu vel, ah, distro out adarre neuze. Setu e oant mat aesoc'h, quoi. Setu e, e, alies e cheñchen ket kalz, quoi. Ez eant atav da Mestraleac'h. Hag e vije staget ar pakajoù deus ur marc'h-houarn, deus ar velo. Ah ya, diouzh ar velo, ya, ya, ya. Penaos e vije graet neuze? Ben, lakaet e veze war, an, war, war ar gidon, ya, e veze lakaet o, a bep tu, ha betek euh, daou c'hanlur, ya, sur. Hag el lost, eh, war, ar, war al lost aze, e veze lakaet euh, euh, oignon, chalotez ha kignen. Ar Johnny-Gat a laboure 'pad pegeit en Bro-Saoz? Oh, ni a chome goude pardon Santez Barba. D'ar pardon e renken chom. N'eo ket, n'eo ket gwelet mat mont a-raok. Fin miz Gouere, Ya, mont kuit. Hag e, e teuemp en-dro 'benn Nedeleg. Oh. A-wechoù un tammig a-raok. Hein. Ker ni an doa un tamm douar, an doa un, un atant vihan, met euh, ar brikoli a gomañse deja oh, goude gouelioù an Anaon aze. Hein. Pet den o deus graet ar vicher etre tout goude, gouzout, Oh, gouzout bet, a rez? be, bez int bet, bet uh, me gav din, betek 15 ans. Goude ar, an eil brezel e, e, int bet uh, diminuet diouzhtu quoi. N'on te te teus graet an dra-se betek peseurt bloaz? Oh, oh, oh betek euh, ben 2020. Ya, 2020, ya. Un tamm goude ar Brexit. Ya, da c'houde, ya, ya, ben gant ar Brexit e deu da vezañ diaes an traoù, e renkez kaout ar marc'hadour en toal da, da, da brenañ da ognon, da gentañ. Ah, ya. Peus ket droad da vont da werzhañ anezho d'ar Saoz e-se diouzhtu. Be, be er guchennig hag a ra atav. Hein. Ma gwechall a oa gwechall, met bremañ eo un amzer all. Domp da welet diouzhtu e Sibiril penaos e produet ognon. Peur e vez lakaet, peur e vez lakaet an douar? Ni en deus daou seurt, hadañ hag polloudigoù tañvoc'h. Hadañ a vez graet. Lakaomp e-pad ar miz Meurzh betek ya betek fin miz Meurzh hag ar pouloudig tañvoc'h eo azalek 15 er miz Meurzh betek hanter-Ebrel. Nann, bremañ e vez dastumet er parkeier, Ya. e miz Gouere, miz Est. Miz Gouere, ya, ya, ah ba, etre ar 14 juillet hag ar gouel Vari hanter-Eost. Ha pet tonenn a vez dastumet ganeoc'h? Da zepant ar blañchennoù, 500, 600 a-wechoù, a-wechoù nebeutoc'h, da zepant ma vez lakaet maread pe vez ket ivez quoi. Ya, hag e vez gwerzhet pelec'h e Breizh pe pelloc'h c'hoazh? N'ouzon ket peogwir ni a gas tout hon ognon hervez paket emañ-se d'ar c'hooperativ hag ar c'hooperativ a ra ar werzh da c'houde. Ha te oar pet den a ra ognon Rosko war ar vro? Pet atant Amañ a ra? Ouzhpenn kant. Ouzhpenn kant a Ya. zo. Kalz muioc'h evit pezh na oa pa oas komañset. Kalz, kalz. An ognon ya e vont ar strad bloavezhioù pevar-ugent. Petra yoa, n'oa ket er mil-tonn d'un. Nitra tout. Netra, non, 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 non. Hag ouzhpenn-se, ba, war ar mekanikoù 'vent blouzet, mekanikoù fall en doa, e, pouf, bremañ hon deus gwelet tout 'ra-se hag a labour da echuiñ war-dro ognonoù 'vez graet gant dourn. Tennet o grechoù, dilammet ar pluj, pluj a nij, pluj distag, hag paket gant dre, dre dourn an dud ivez. An AOC hag an AOP peus bet neuze? Ya. Ha war pet parrez e vez graet ognon Rosko? Peder parrez warn-ugent. Hag petra 'neus digaset an dra-se? Ben, brud, bruderezh, brud, brud vat ker. Ha brud vat, pep hini a oar chom toull an nor, met ni 'neus c'hoant ez afe pelloc'h, ganeoc'h ez aio pelloc'h an den. Komprenet 'peus, n'eus ket amzer da goll pa vez labour 'ba parkeier met ur slogan am eus kaet 'wit an AOP, Gant ognon Rosko, c'hwi chomo yac'h atao.